Tuchung i hun matna ding ua hin i Vaiphei khangthu ah, zaila lam ah contribution hoi tak tak a la neite haw, het phâk tâk lo, a min uh le a la dai zing ta haw kha, a thak ah a min uh khatvei lam thak kit ah, chawihoina kilawm takte haw piak ding hi VA in a la tup ahi ziakin, zia gual thil hi tu chan ah a la um kha nailo, VA khang a le a la kibawl kha nailo ahi. Mi zosia'n ngaikhawk in, zaila ziak ah i kigawmkhawm thak kit theina dingin hung khawm sau sau in, zia ni hun in kimukhawm in, talent hoi tak tak ei a la neite, i nam sung ah talent hoi tak tak a la neite haw chawihoina khatvei pe thak kit ding bawn un hung khawm i tiu. Ka kipâk e. La leng un chibai. A hung tung ding January 29, 2021 ni a hin Vaiphei Artist Association, VAA in Zaila Award 2021 khopdawna chu Vaiphei Community Centre Hall, Bethel Veng ah nei hi ding ahi. Zia hun ah hin Pathian chawihoina la, lamngai la, zual la leh la lenglote ah Best Artist leh Best Songwriter Award te piak hi ding ahi. Chuleh film leh music video ah Best Actor leh Best Actress te le award piak hi ding ahiu. Ei sung ah la la sa masate haw le lopi tak ah chawihoina piak hi ding ahiu. Nang le thawnlaw hung pang ngei dingin ngaina tak in ka hung chial hi.